Үтүө күнүнэн! Мин аатым Константинова Сайаана, сааһым 6. Мин билигин эһиэхэ остуоруйа кэпсиэм, Дьэрэкээн оҕолор диэн исчэ истин. Арай биирдэ олорбуттара эбит үһү тулаайах кыыс уол олорбуттара эбит үһү. Кинилэр чугастааҕы ыаллара Дьэрэкээн оҕолор диэн ааттыыллар эбит үһү. Арай биирдэ оҕолор тарбыйахтарын кытта оонньуу ыччыбыттара, эмискэ аан арылла биэрбит, сүүһүгэр биир харахтаах, биир илиилээх, атахтаах, аллара түһэр аһыылаах киис таҥалаан киирбит уонна тыа баһа куолаһынан эппит: «Мин эһигитини сии кэллим, тохтоо-тохтоо тойоммут, таҥараҕа адьас түһэрбитин көҥүллээ, чөрүччэ аччыктаатым, ыксаатым, Сыалаах эти сиэбэтэҕим сыл 5 хонно, пахай даа, биһиги адьас көтөхпүт, биһит тарбыйаҕы сиэн баран уойбуппутун кэннэ сиэҕин хайдаҕый, чэбэдиктэр, күрээн хаалаайаҕыт диэн баран бара турбут. Оҕолор 9 күн сылдьан Тарбыйаҕы аһатан баран уоппуттар уонна өлөрөн баран сиэбиттэр. Оҕолор 10 күн хонон тарбыйах Сарсыарда эрдэ турбуттар уонна тарбыйах сааҕын холуодаҕа куппуттар уонна холумтан буоругар туруйа сымыытын уурбуттар уонна уһааттаах ууга тыыннаах сордоҥу укпуттар уонна бэйэлэр тиит маска тахсыбыттар. Күн ортотун саҕана алаам оҕус иһэрин көрбүттэр. Онно алаам оҕус ааны арыйан истэҕинэ туруйа хааны инчэҕэй хаантан охтон халтарыйан атаҕын тосту түспүт. Онно туран истэҕинэ туруйа сымыытын тэһэ баттаан илиитин сиэппит: «Абам да эбит, ити икки харахтаах үөннэр бу оҥорбуттара дии» диэн баран сиэппит илиитин уһааттаах ууга укпутугар сордоҥ илиитин быһа хаппыт. Алаа моҕус ороҥҥо ыксаан олороору тоһоҕоҕо айаммыт: «Оҕолоор!» диэн хаһытаабыт, оҕолор «Оо» диэн хаһытаабытыгар Алаа моҕус тиит маска тахсан истэҕинэ оҕолор киниэхэ дүҥүрү барахпыттар. Алаа моҕус оҕо түһэн истэҕинэ хабаарыкыннаҕына охтон түспүт уонна өлөн хаалбыт. Оҕолор мастан түһэн үөрэ-көтө оонньуу барбыттар. Болҕомтоҕун иһи баһыыбаларын.